Archi TV presenta. Me dicen la guayaba, pero pipiripao. Me dicen la guayaba, pipiripao. Porque me siguen las mujeres. Enciende tu motor, yo soy tu dirección. Hola amigos televidentes, ahora nos encontramos en una carrera de moto extrema que nos invitó un amigo de nosotros, Wilfredo de Tapias Taller. Nos invitó que viniéramos a ver aquí las motos y esto está fenomenal. Aquí tenemos a uno de los corredores. Vení, hermano, ¿cuál es tu nombre, hermano? Pedro Dávila, mejor conocido en el mundo de los pilotos del Campeonato Nacional de Velocidad como Conejo 474. 474 y ese otro. Vení, hermano, venga para acá. Somos un club nosotros, nos llamamos Team Transformer y hoy mucha gratificación a ustedes como medio de comunicación, este programa Archi TV, y le invito a todos los otros canales que vengan acá a dar cobertura, que nos filmen. Nadie como tú, eres mi cara y cruz, mi corazón es para ti. Yo soy el pipiripao. Y aunque no soy muy carita. Ven, amigo, ya me duelen las patas. Pero es que me hablaron a mí de la hípica de Malpaisillo. Aquí solo miro un cholenquito. Lo que estoy viendo allá es un poco de moto la que hay allá. ¿Será que los caballos son los que andan arriba de las motos? Bueno, vamos a ver. Dame lugar, cholenquito. Me dicen la guayaba, pero pipiripao. Me dicen la guayaba. Bueno, y no se muevan de sus lugares porque seguimos con nuestros patrocinadores. Que las quiere. Equipronic S.A., empresa líder en la distribución de seguridad ocupacional e industrial, representando las mejores marcas del mercado mundial. Contamos con un amplio stock de producción de calidad certificados, bajo estándares internacionales de calidad. En seguridad ocupacional, los mejores. Si a casa con bien quieres volver, los equipos de Equipronic te debes poner. Equipronic. Pollos Caldera, con buenos precios y solidarios te llega. Nació para ser diferente y está más cerca de la gente. Desde el Oriental y sus sucursales hasta tu hogar vas a probar pollo, huevos, embutidos y lácteos vas a disfrutar. Pollos Caldera. Es el sabor que te llega. Pollos Caldera. El más barato de mi tierra. Pollos Caldera, ahora más cerca de vos, con precios solidarios en todas sus sucursales. Pollos Caldera. En moto voy pa' allá, en moto voy pa' acá, en moto voy pa' allá, en moto voy pa' acá. Tengo cita con mi novia y me la voy a robar. Y hay pipiripao, ¿y qué andas haciendo por este lado? Ella primo no ve que yo iba para la hípica de Malpaisillo, pero yo ando perdido, vengo por ahí, y lo que miro aquí son motos, no miro caballos. Yo creo que el caballo soy yo, primo. Hípica, si aquí lo que son carreras de moto, adrenalina de carrera de moto. Sí, hombre, primo, te me pegue para andar reporteando aquí en las motos, primo. Sí, aquí voy a andar reporteando. Mira, te voy a ayudar, pues, te voy a ayudar a que vayamos a reportear. Vos reporteás por este lado y yo reporteo por este lado, pero no le andes poniendo mal apodo a la gente, que vos sos bueno poner mal apodo. No, primo, no le voy a andar poniendo mal apodo a nadie, primo, deme chance, primo. Dale pues, primo. Paso día y noche corriendo por ti. Ve, pues este caballo no... ¡Ay! Este caballo no brinca. ¿Dónde va? Bueno, amigos televidentes, y ahora no estamos en la hípica porque nos perdimos, pero estamos en la carrera de moto extrema. Aquí tenemos a Mo, el de los tres chiflados, hermano. ¿Cómo están estas cuestiones de la moto? Todo está bueno, lo único es la policía que no deja correr. Ya, pero ¿por qué, oye? Entonces ustedes andan ilegales, ¿no? No, todo está legal, lo único es que no le damos la mordida. Dice que es porque no le da mordida a la policía. Después de ser Mo, el de los tres chiflados, ahora quiere ser perro. Tiene como perro. Casi no se halla la novia, si no fuera por las motos, casi no se halla la novia. Tengo una novia. Bueno, y seguimos aquí en las carreras extremas. No se nos muevan de sus lugares. Ahora vamos con nuestros patrocinadores. Una novia por aquí, tengo una novia por allá, tengo una novia por aquí. Profesora Magnolia, parapsicóloga, consejera espiritual, atención a todo tipo de problemas, negocio, trabajos, sentimentales, limpia y curaciones, lecturas de cartas de tarot, surtido completo de esencias esotéricas, baño, riego, amuletos y talismanes. Iglesia Santa Ana, media cuadra abajo, mano derecha, casa número 2010, de lunes a sábado de 10 a.m. a 6 p.m. Profesora Magnolia.
Tapias Talleres ofrece sus servicios de trabajos de torno, soldadura especializada, cepillo, rectificaciones, fresado. Fabricamos engranajes de todo tipo para el agro y la industria. Contamos con la única máquina creadora de engranajes en todo Centroamérica. Serán atendidos por su propietario, ingeniero Julio Tapias López, y los ingenieros Julio Tapias Jr. y Lester Portocarrero, con experiencia de 25 años con profesionales extranjeros. Barrio José Dolores Estrada, de donde fue la Maver, 250 metros al lago. Dale, baile como resorte. Enciende tu motor, yo soy tu dirección. Y con esto nos estamos despidiendo del segmento del Pipiripao. Bueno, los vemos y búsquenlo en la página, ya saben, como Archi TV. Pipiripao, si me dicen la guayaba, pipiripao, me siguen la